Kadom nalitum same Israel laban ke Iran Aron bang ke arjupan nong lo. Laban ke indirectly USA tum same Israel pan bang ke support bom lo. Ini tum kedam tang same cethan lo Jangthu Ador bang bacet hai pu. Ati hadag Strait of Hormuz pu atawar langlong atawar hadag Iran tum bang ke block check. Amat si Jangthu bang ke Ador Kebatji si along bang ke thek ponong lo. Same non isia problem putho do tukok lo. Non la ke Ador Kebatji ason do piklo. Number 1 la ke gas. Ini tum la LPG. Kacet hora gas. Labeng ke Jangthu si tamilo. Labeng ke do tulang lapunat fertilizer. Mate ini tum la hidilong. Ini tum sai chuk tiki tum bang chini lo har. Itum halabang so har urea example urea lata isia har lo. Halabang so har same Ador bad det haji. Jong si har Ador bad lo plutang te itum sai kachutiki tum bang isi problem to koji. La soposi copy polo. Copy posi non lahai Kebatji Angring do kok lo. Laben ke la Israel laben ke Iran ang bong ron non koson lo 19 laben ke 20 adit 1920 adit alom kupi koson lo nani tum arjulong le ne Israel atum bang puthot Iran at Tengkheng nam thuli lo nona bang ke konat sila gas kelong ke ong naima hada si Tengkheng nam khun lo na support si puthot Iran num ta alang tum alar ki chuji puphan alang tum samela konat si gas lahai ke supply ma angtan ke supply ma hal sodim puthot Iran dum same Tengkheng dam phun lo la se Allah man ke aphyong thi ong lo la beng ke bangsa ron man ke aprang ke lapu munit tum si pathi chot la ben ke nane missile kona si doma la sodim si Tengkheng dam chot non bang ke kali de lo non ke la bangso Jangthu kona nat si doma mate bangso adetum kona pen si tangka ke wang ma halabang so adim si ke phalang noji phansi bor ilo pupus tame itu bang ton me chethanam sinak etum chethanang Israel atum la Iran tum gas ki pur veradim south parts pusi puponlo halabang so adim Tengkheng pi phunlo nai tum chini ne south parts ke pirthia thak pen gas ki ong nai dim lo pusi pu laben ke la Iran tumang ke 70% fan 70% income ke bangso a gas men si tangka ke bang plo alang litu ma det bang ke amasela Israel to bang ke la economic ana tangka hi na patikukji BDC alang tum harak Tengkheng nam phuno bangso south parts ke Iran tum same e phar ke phurphur laben ke e phar na bang ke quarter tum same phurphur pulo laben ke Iran tum bang pulo south parts pul same quarter tum bang ke north field pusiki pupu bangso dim phan hala sodim si Israel tumage Tengkheng phun lo nani tuma video photo se tame thek polong ji nili sini nani tuma photo na paklang pon po me chol lab lo pena na percentage ke me chol lab lo labeng ka ningka nang ji pu bang sodim puthot ka selam thu ji phan bang ke labeng ke nali tum same chini thai bo gas pen ke li tum current tame selam ipu an tum currency selam I laben ke industry long tame en I laben ke kichutun kacho dang bang ke tum ke kenang sod lo el tum India tum same asabo kasik sak dokok ji Kopi polo itu malom so picethan ponang March 18 2026 hala bangso ni asa luye pu isi processing adim dolo bangso Jangthu bangke mate gas bang phudet apis tame tum refine claim nang hala bangso processing adim hadak bhari gas storage tank dopo hala bangso adim si Tengkheng dam phunno Israel tumba amar si 12% gas production man ke ington koklo kopi polo Israel to bhadak Tengkheng pulutang te lage ke patikukji phan Iran phan alang tum phan tangka ke pa wepo la ron hud same alang tum ke patikukji BDC Israel tum ke hadak Tengkheng nam lo nali tum kopi lo ke matha Iran tum do joji ma Iran tum stame do joji si alang tum warning pilo jong si nang tum nitum energy plant mate nilitum la Jangthu Kephur Adim Jangthu ke process adim dak jong si nali tum nang target lo pulutang ten nilitum same la pirthe adang atung phan konat nat pensi gas punon Jangthu punon ke supply ma hadak Tengkheng ji pulo mane apir the economy a system mangke phalang no dak ji pulo amat si retaliate lo alang litum Iran tumang alar ji huilo konalo Tengkheng pulo tangte quarter podim quarter tumang alang litum rondo bombe same quarter podim pen ana pir the adang along alang litum gas punon Jangthu punon supply hala bangso a quarter adim si alang tumai Tengkheng dam puno hadak isi a hap pusi pulo English pen ke hadak si Jangthu same refine po gas same refine po hadak pen sing ke along kapre det lopo hadak si Iran do mange Tengkheng nam pon
ras lafan LNG plant pusi pu pon hada quarter long amen bangke ras lafan pu expert tum kaning je teng men bulotang te la non hada ke seglut ke heng no dak adim puthot pami thuji bulotang de ningkan ke thoma ningkan phobang nang thuji pu hala bang so adim puthot ka selam thu bangke athe me cholablo seglablo do thulang jo alang itum Saudi Arabia hadak refinery sitamelo hadak ta Tengkheng dam lo pe UAE adim sitamelo hadak samai si gas afil do pu hapshan pu hadak samai Tengkheng dam lo lapeng do thulang Kuwait long oil refinery hadak samai alang itum Tengkheng lo non itum chethan na India long kopilo itum kan hokji mate India tum kopilo kisung nunji itu matha thaji lage ron ki konani Iran Israel America tum siron itum thang ta effect vi pu matha thaji Stamina li tumda chini po pen anason ke li tum ang tan me sikewan wan especially la Jangthu punon gas punon 90% an ke lage ang tan me sikewan 90% ani tum matha tha lab ke non la quarter long ka Tengkheng la Iran tum quarter long ka Tengkheng halabang sodim ras lafan pu halabang sodim ben same 40 ma 47% a gas ke hadak pen sikewan wan pu 40% an matha thana tum jongsi hadak pen wanong li plutang te wanong li de pa wanung ni de pa nang protected po along ka prek pen jongsi wanu plutang te lage automatically lage ador bang sovek po factory a just me gas ken endo la ben gela fertilizer har ka selamadim sama gas ken pon pondo rasi jongsi gas ador ke bad lo plutang te la hai same alang tum ka selam ji phani sikatikuk dukok po laben ke ador sme bade thailo mate kelongji phan sme sungkrung thailo jongsi aron man men jut koklo non ma jut koklo protang te lan se sede thaiji sme bangso aron bang jongsi ajak ding kluilo protang te nani har pu sme ador nang so po petrol diesel sme ador nang so po lapenge ilitum kachutun kachudang gas sme ador nang bad vekpo athi ilitum bangso ke chutun kachudang LPG gas bangso gas me 47% ilitum hala quarter bensi ke1 import ilitum India long ke1 India government pen kining jipon donane USA pen si 1 po labgenane Australia pen si 1 po plus tame atwar bang ke helo pick po pulo athela Strait of Hormuz long tame block check non bang ke Iran asor block check lodak halai bang ke si shortcut pulo jongsi Strait of Hormuz pen wang long tame hadak tame katikuk dukok lo Iran domang ke pawang long den lo amar si ya global apirthia dang jongsil tum lang lo plotang de global economy bang ka sabu kasik sak dukok po labeng ke nalitum bang solam bang croing tung te ne tame la Donald Trump kaning jeke la Israel atum madela Prime Minister Benjamin Netanyahu alang ni lada Prime Minister ke alang tum hala Iran long ka Tengkheng hala South Perts wadim ka Tengkheng ke alang litum chini dun de apen ke Netanyahu alang li masame ning jelo lage ni tum ining ke hang ben si mate USA tum han arjuje pin si ni litum jungjung si ka Tengkheng dampo lasobo si Donald Trump ang si kematha kisung same dolo kematha kisung mangela son lo ador bad lapo alang itum Jangthu ador nang bad palang itum same Jangthu ke kenang sot diesel petrol ponon gas ponon alang itum same kasik saglo lasobo si Donald Trump same la Israel atum han pulo lason kona nasi Jangthu ke supply dim amade gas ke supply dim hal sona dim ke mo kewang jilani ke Tengkheng ri pulo alang ni ningje nang ko lo athi alang li same kisung lo Iran tum la quarter bodim missile lo plum lo drone pen same lo amar si Donald Trump ang same Israel tumhan khang nang kong lo USA atum same la Strait of Hormuz padim ki protection ki pije panani tumna ne ron ka chida nud rod hem punon helicopters punon mate atelong punon hadak lo pusipu nali tum same chini lo jongsi gas punon petrol punon diesel punon ador bad plotang te angton be siksak lapo pangbardam nail tu matha dam sa hotel ong jongsil tum ancho damlo plotang te hadak stame gas ki kenang sot labe gas jong sa ador ke bad plotang te ilitum ki choki junji ason stame bad lapo restaurant long punon hotel long punon ador ba break polage labe ge ilitum nani USA pen wan busitame jong sia transportation bang mate kewan ji atwar bang hello wing lo plotang te lake idum kai ke nam vera dor bang ilitum long lilu athe hala bang ke long cut asun si mandet bo short cut atwar ki kalidet po apos si transportation jong si hello all plotante laga dor bang automatically part back polage labe ke hapuna ke ronda dobom hapuna gas ke supply ji demand system hengno dak plotang de ko sono na to matata lasi bang so Aron ke USA Israel laben ke Iran jung Aron ke lidelo non ke
Ili tum kadok of India tum same kasik sak do koklong rong ke do tum mang lan sik sak lo ida thaji nane gas ka ve pot bang ke ili tum theng pen ajat pen ili tum chocolate thaji stame theng ka ve ajo siong munak theng ka ve ajo lo plutang te gas avilo plutang te kupilo muni tum ki chopo labang ke theng alam lo lapeng gas alam lo sitame hala petrol alam dolang petrol diesel alam dolang ili tum same kenam ke bang ke ili tum kenang sot nok atok anu le dos tame ili tum hala bang ke kenang sot labeng ke important na ini tum kadok ka visa me sai ke chuti ki bom jong si fertilizer har lahai jong si ador na ke bad lo plutang te mate avidya lo plutang te ini tum hane kasik sak polage ini tum sai chuti ki same athimi oidet pojong si fertilizer avi plutang te non ma ke dolang same ador bang bad det hai ji eprang ke bang jilani bang ke kupi ko son ne lan bang ke chini ne delon non ma jong si bang so ron bang juda son te misen bo kalilo plutang te ili tum an same kisung bang ke phonang kok ta thek sining thelo bangso aron bang prabjin benjut pupusi etum bangso video long lana chiki dam chonang kapre video long puthat chong chong domi thang mi kardom